Her wiha Însiyatîfa Sûriyê ya ji bo azadiya Rêber Apo serdanên xwe ji bo radestkirina peyama Rêber Apo ku ji şêx û rûspiyên eşîrên herêmê şandiye dewam dikin. Vê êvarê însiyatîfê serdana şêxê qebileya Teyan li bajarê Qamişlo kirin. طبعا هالوجوه النيرة هذه كلها متمثلة. الله يحفظكم. في الديمقراطية يجب أن يتساوى الكل ويكونوا أحرارا وأن يعيشوا معا. من المهم للعرب والكرد والآشوريين والسريان وكل من ليش قعدتوا هنا؟ تعال تعال برسالة القائد ونشكره على هذه الرسالة ومحتواها، ونحن كقبيلة طي إن شاء الله نقدر نطبق الشيء اللي نقدر عليه والشيء الموجود عنا احنا راح ننفذه ان شاء الله، واحنا والاخوه الكرد دائما صف واحد وشعب واحد ومتكاملين بالضامنين، وان شاء الله نتعاون على البر والتقوى، وان شاء الله نتمنى للقائد بال خروجه من السجن ويحتفل الشعب الكردي والعربي بخروجه من السجن. سلام الى السيد القائد. Ji yanî gelek pêşwazîkî pir xweş me diyar kirin û nama serokatî pir bi coşekî pêşwazî kirin hemû rûspiyê wan û taybet serok eşîrê wa birêz Mihemed Ebdurezaq yê ku dibêjin emîrê eşîra te ye. Peyama wî jî pir xweş hat diyar kirin ku tiştê Rêber Apo yanî nama wî pir pêşwazî kirin tiştê ku Rêber Apo jî dibêje em tiştê dikeve ser milê me qedr imkan em ê pêk bînin û em ê yanî çê bikin û yanî em karin bêjin nama Rêber Apo pir pêşwazîkî xweş ew kirin û me besê xwe dan diyar kirin helwestê xwe dan diyar kirin dixwazin ew jî yanî peyama xwe nû Rêber Apo ji hepsê derkeve ew qasa sal hepsê de ger ew jî derkeve têkiliyê me Kurd û Ereb ew qasa dîrokî hîn zêdetir em xurt bikin di vê demê de û îhtiyaciyekî me wilo heye hinek cuda xwesekê wa jî ji bo rêvebiriyê hebû ew cuda hatin nîqaşkirin.